pini tongsekot pen nelitum pini There 28 Langpher constituency APHLC mate All Party Hills Leader Conference ahin pen tongsekot pen pherangke atum aphan kachophapon. Lapen thu pini la kadokave pherangke atum sitame nelitum kachopha pen alanglitum sitame chipiduk chipalak pen nelitum aphan pini labangso birta nangkedengdun apot aphrangsi media korte atum aphan sitame neli choro parpiklo. Pini nelitum alanglitum aphan kachophapon ethe theni rat atum aphan kepachiniji pu alam eson sonni do. Klardak pen Karbi Anglong arat atum kechinine kenangsot. Lake alam ke lahelo, jasemet ke nelitum Karbi Anglong arat aphan pachini ke lahelo, non malom nelitum Langpher constituency along kacharbo sai, kachihuri sai, longle phelang alam pen Amrit Sarovar pu a-scheme halabangso amen pen Rukasen College along alongle kithiji aphan abidi kiri, labangso aphuthaksi pini rat aphan pachinidakji aphan nelitum ladak pherangke atum aphan chophaponlo. Lasi ahokpet alam abang ke lahelo, Amrit Sarovar labangso scheme abang ladak Langpher constituency along akehai Madhuram Lekthe Rukasen College along labangso pukhuri alangbi kihuji aphan alangli bor-ilo, lapen ke haladak ke-ongdung arat atum haladak kachedondunde si ke-ong, lasi charbo sailo. Lam kachepangjar pen chenglok, meme henono kachipu, meme henono lasonsi lam kachebok dopiklo. Mobile along langlo pulo tangte comment keme atum ta dolo, comment keheno atum ta dolo, pusi lam charbo isailo. Si isi abang ke lahelo, akehai Madhuram Lekthe aphan tame nelitum kachiningri ke lahelo. Ahokpet alam abang ke nelitum alangliphan ke-blame mate alangliphan kiputot ka-insult pu alam kali. Alangli rat aphansi keklempi pulo tangte rat chedonsar adim konat ma, haladak le alangtum klemdam pusonte rat atum aning ingsamji. Non abang ke lapu kalidetsi alangli kethek tong thekthedetlo ne, mate kethek pen tong keklem bor-iji pu tong alangli kebor-ilo ne, alam ke lahelo. Rural lapen urban pu haladak alanglitum aphan kepaklangdak dolo. Halabangso scheme ke lake rural ajo aphan. Konat ma rong ajo. Chainong, bi, jantu janwar atum lang kijunji ahubida kepalongji. Monit atum chelong chelong keviji adim adak isi a-field do. VGR alongle do di. PGR, VGR alongle do. Haladak kechengsi ke 600 bighas. Haladak son athaksi bang keche atum nang-enchet nang-enchet masi non abang ke 200 bighas bak ke dolang. Haladak athak along Shiva Mandir aphan sitame isi 10 bighas ne ko-an ke dak pek-etlo. Sitame ako nang la akenangsot pulo tangte, komane komane jongsi akenangsot a-scheme dak rat aphan ali do pulo tangte, vannon, hadak arat ke chonghong prong ke. Lasi alangli kachini tong kachininedet ma, mate kethek tong thekdamdedet ma. Hoitu ba alangli chininedet tahai, neli matha ateng ke. Chininedet tahai, alangli EM punon, nonsi kelonglang, lapen langdamlo pulote menmen peklo kayat. Alangli lahai atok ano alam chinine, alangli social along alam alangli chinine, lahai pusi alang kremthap kremphru si non monit atum kangton phephruplo. Lasi alangliphan itum pu angtung ke lahelo. Akehai Madhuram Lekthe, ketherak ye kam thangta ave, chinine pute nardidet tame. Nelitum thek ason atum thanji. Athe sarpo alamthe alam do. Kedoi-et aling le ser kali, lapen angmum kedo aling le kesar kali. Alam lahelo. Alangli non menmen EM longloklo. EM longloklo apot alangli thek-olo lapu alam ke avedetji ke. Lasi alangli chinine pulo tangte nang-arjudetnon, rat atum pen nangchingvaidetnon, nelitum la kadokave adim punon, kopi koson ma sitame nelitum nangpaklangthe. Ante halabangso adim ke nangli 6 bighas, 12 bighas kali, 100 bighas tame alangliphan hadak ke, rat atum hadak ke, alangli bangso scheme ponlo pulote alangphan choro joji. Lasi haladak ponpedetsi, ladak Rukasen College alongsi alang nangvekji pu alam ke, nangtum rat atum pini Karbi Anglong arat atum mathatha. Lake longle ke-occupy ji aphan kalite kopi lang dolang. Lasi alangliphan itum kipu ke lahelo. Lasi Karbi Anglong arat atum chinihur nangji. Kopine scheme amen pen longle kerai. Non Klurdung pusitame nangtum theklonglo. Klurdung kedo a-Karbi atum habit ajo mate isi backward hoi adim pinak masi hadak aphan cholangrop lapen cholangret ason dokoksi hadak Klurdung alongle sitame non bang chojor pidetlo ke di. Chojorpidetlo, solar project aphan chojorpidetlo. Hadak kedo a-Karbi kiludet atum abangke mo solar project company vanglo pulotangte nangtum compensation atangka longdunpo, compensation nangtum longlo pulotangte nangtum hem ri chikim longpo, facilities nangtum longdunpo pu amen pen haladak baidamlo. Ante ilitum Karbi atum ke ludet ke, ludetlo, halabangso compensation aphan akilupsi dak bang photro Karbi atum ke vangsererak non, laso solar project non mat vangsererak non, nangcherai sererak non pu kehangjo atum ta do. Hala compensation pu apot halabangso kepacho-ar-i dam pen ajok. Lasi labangso compensation ta alangtum cho-ar-i nangne. Hadak Lurdung arat la inut bhai. Chainong, bi, jantu janwar atum lang kejunji ahubida kepalongji aphan. Lapen tan-ong pulotangte kheti bati ajo jongsi mo lang kekreng pene pulotangte lahai machine pen kepangsip lahai ahubida monit atum rat atum pecho-en nangpo aphansi labangso abang kepi aron et ke. Lalo pulotangte lake rural area si bi nangji. Lasi alangli akehaipi Harvi Katharpi alangli kaningje sitame akechok damde ke thangta ave. Bothe alangliphan keberhet pu alam. Alangliphan mane aji non hai nangji pu alam pensi akehai Madhuram Lekthe abangke pokpi pen keber pu alamlo. Ladak Rukasen College along alongle ke kedamtang akehai Sum Ronghang punon, lapen akehai Ramsing Timung punon, kaprek kaprek atum sitame MAC cholo, MLA ta cholo, HAD minister cho atum ta dolo, even Sum Ronghang ke HAD minister ta cholo. Sitame alanglitum chini je la Rukasen College along ke kaprek kaprek adim si alanglitum klem tahai monit, sitame lahaihui along ke alanglitum keklem ke rat atum doklipkle lapen rat atum aphan akeme kali pu alanglitum chini mathathek. Even Ramsing Timung akehai ta alangli ason athaksi kedamtang alangli ko-an ningkan pho alangli kechari tame alangli ason athaksi lahaihui rat aphan harassment pipe. Sa non abangke alangli abangke kopi tong keklem thurlo ne labang itum chinidetlo. Tamane labangso rural area scheme si dak urban along vanbor-idetji pulo pulotangte nelitum kachinidam lapen nelitum kamathadam ke alangli keklem bor-i pen akam along langdamlo pulotangte lake alangli labangso Amrit Sarovar amen pen longle occupy ji aphansi alangli keklem. Ahokpet alam abangke lahelo. Athe pilo pulotangte isi ladak jot niki labangso Amrit Sarovar keklem dam nangji, konat ni jot niki a-scheme kipi dam nangji adim non kechohangjo adim do ke non. Lasi itum pachini ingtung pini labangso APHLC mate All Party Hill Leaders Conference Langpher constituency abitung atum pen itum pachini ingtung akehai Madhuram Lekthe aphan. Jongsi nangli longle khali long longdam thekthelang pulo pulotangte netum aphan arjusi ta chok. Netum alongle peklangji. Kopilo pulotangte Longsek aklam along, haladak Longsek jan aso aklam along, haladak rat alongle do, chainong chailong kivi, chainong chailong pechopan, monit atum chailong chailong kivi adim hadak isi a-field do, VGR alongle do di, VGR alongle do, haladak kechengsi ke 600 bigha si sulibom, di 144 CrPC sulibom. APHLC atum aphan ke netum aphan meeting nangpado longle, pen kaprek kaprek atum ta meeting pado longle tahai latum. Lasi aron lapen aron ke lake law ke kadokave aphanta equal, homan. Te alanglitum aphan ke non CrPC sulibom ta pedo longkok. Te netum APHLC aphan nangpado longle. Lata alangtum kopi akangsai lo lake. Lasi ajile pusitame alanglitum aphan kemesi kechoklo lake, ta ilitum Karbi mate Inglong aso aphan abang lake kahingnopiklo. Lasi non abangke RSS atum ke itum aphan kaita nangkeparlin pensi nangklemsi ipi jut kokpo. Lasi labangso ta alangli adai chi-enpo nangji, keme alangtum dak chingvai non, ba kaheno le chingvai non, ba kaprek akam alangtum asai le deng non, sitame labangso nangkepabi longpop, labangso nangpaklem longpop ke, akehai Madhuram Lekthe si lake klem non, vang non, dak laso nangklem non pu, lake kipu pusi ilitum koi phakji, lapen koi hetji, lapen kekoi puta kali, alang dak local MAC, local EM, alang pen without permission ke badu ta klemkle. Alang permission pisi labangso ke keklem. Nelitum aphan permission nangpipe, ta RSS lapen kechi aso atum aphan a-permission pi. Lahelo ningduk meme alam ke. Tane mo pen nanglitum pubomlo la solar project pu alam aputhak. Solar project bibelo lapen haladak arat aphan longle patta kejoi pensi ronpo pusi alanglitum pen ningje, laso aputhak pi pu ningje. Ta labangso aputhak sitame Netum kachinidam ke do, sitame netum alam ke rat atum Karbi atum ke joklu o-a, lapen Karbi atum ke inglong aso atum ke, itum ke kachini aphan ning hanghedet apot, itum labangso abang mathadam krang titi. Itum ahok alam thanlo putangte ahok alam than aphan ning nang-oirong titi. Laso amatsi netum ta than ta isi kopilo pulotangte ining oilak titi. Ahokpet alam abang ke labang helo. Solar project ke bibe kalilo latum, solar project pu kali sitame kaprek a-project pu. Karbi atum ke bang sarpo alamthe do. Doipet abang kelongle, parlanpet abang kelong pu abang chekroidundet titi. Ta doipet pen parlanpet ke isivet lo mati di. Kepathi ke. Thik sonak thaksi solar project pu adim kalita kaprek a-project abang vannon pu abang ako chedon thudet lipo. Lalo pulotangte he puthakthak longle ke nahok he puthakthak lo. Lasi non abang atum larphaklo, system abang ako larthulilo. Je wildlife area pen unclassed area aphan netum non boundary nangselambomlo. Pillar nang-ebomlo. Lasonsi rat aphan pamanghu thulilo. Anke la rat atum abang ke manghulilo. Oh, solar project ke cancel lo pusi pu. Lasi non abang ke unclassed lapen ke la wildlife area labangso boundary si alanglitum demarcation akurilo pusi papalu thulilo, chekroidun thulilo. Lapen thu ako akehai Madhuram Lekthe abang ako dak piluam thulilo. Hala first longle kethidam arni ahut abang ke rat thurpak amat hala dak meeting do atum ta kopilo, tam ke. Tangte parnisi het ta la Rukasen College osomar atum chesong ponlo je Doctor Harbi Ingti Katharpi labangso college pen kedamjuiji ajoine aning duk chepaklang ponlo, lasi labangso kedam nangjui ba kedamjuiji pu alamthe along osomar atum abang pen an kanahok doji pusi chipu, lasi laso aputhak koson kopi pudunji nanglitum ahin pen? Alam abang ke lalo, ilitum ta chinilo labangso alam abang ke. Akehaipi Doctor Harbi Ingti Kathar, alangli labangso college aphan alangli kachipiduk. Lasonthot ke alangli kachipiduk labangso college along ke ave, alangli helo kachipiduk nai. Lasi student atum tame labangso alam abang ke chini. Je alangli jongsi damjuilo pulotangte ladak penang kanahok doji pu. Non asonson itum langdam nang, labangso college aphan kacherai krim abang komatlo kedo langdamlo pulotangte. Di, alangli ke-ongdung ladak staff do tahai mane, lapen ke dak committee do tahai mane, sitame non labangso case mate labangso alam aputhak ahut komatsi kacherapdun abang do avedet ke. Je alangli akehaipi Harbi Kathar inutvetsi alangli labangso abang ke archakdun. Si alangli jongsi ladak pen by chance damjuilo pulotangte labangso college mo pisi plangji. Ladak ke Amrit Sarovar kali, kopi api Sarovar ne abang vanji, lapen alom sebe si chethak dei labangso longle ke. Lasi alangli kematha ke lahelo. Je labangso alongle ke ahok thedung tema. Dak chiri 60 bak do, 60 bighas bak do. 60 bighas bak le alang do pusitame, labangso alongle do pusitame, ladak pini non lapuson non abang ke art stream si dolang, non kevangji an abang ke ilitum jongsi mo develop ponbomlo pulotangte dak science ta vangji, commerce ta vangji, lapen kaprek kaprek dak indoor stadium tame bonai me, lapen kaprek kaprek dak hostel tame bonai meji, lapen ke playground ta penang me garden haihui tame college lo pulotangte bonai meji. Pukhuri fishery hudat pute piyep lang mati di. La kadokave alangli mathai-et si lahai alam kaningje. Lapusi la alam kaningje. Sitame rat atum inut banghini atum ke labangso alangli kaningje along chedondunde lapen ke aning samse asonsi chetheklonglo. Lapusi alangli abang ke ningduk inut ke thekser kereset abang apot alangli chini. Lapusi keludet atum along ke lam chedandun veret pen apar ke emethang abang matha chet si kemeji pu amen pensi alangli labang ke non abang ke labangso methang decision ke-enlo. Lapusi kemeji. Athe Oxomiya asang lamthe do. Osomar pen jang chibohonglo pulotangte arleng kethe therak doji pu. Laso alam pusi alangli inut thekrai reset abang pina pusi alangli nangmatha pensi thanji anta arju thekthedet a-Karbi, thanji anta arju thekthedet a-committee atum pusi alangli methang damjuji pusi alangli